Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salve omnes. Kembali lagi kita ke channel ini. Dan kali ini gue sendiri akan membahas tentang antibiotika. Nani? Omae wa mou shindeiru. Jadi, antibiotika adalah obat-obatan yang digunakan ketika kita terinfeksi oleh makhluk hidup. Sesuai dengan namanya, antibiotika, anti yang berarti menolak, dan biotika yang artinya benda-benda hidup atau makhluk hidup. Jadi, antibiotika itu digunakan ketika kita terinfeksi oleh makhluk hidup, seperti bakteri. Tetapi, jamur ada obatnya sendiri dan tidak menggunakan antibiotika. Virus pun bukan termasuk benda hidup, karena itu akan hidup dalam tubuh dan akan mati jika di luar tubuh. Nah, jadi, jika orang terkena virus, itu tidak menggunakan antibiotika. Dan kita lihat masih banyak sekali orang yang salah dalam penggunaannya, seperti video ini. A few moments later. Di video tersebut sudah dilihat, orang kebanyakan jika luka sedikit pun mereka akan menggunakan antibiotika. Batuk antibiotika, flu antibiotika, demam antibiotika, semua antibiotika. Padahal itu salah. Karena jika misalnya kita salah dalam menggunakannya, nanti bakteri yang masuk dalam tubuh kita akan resisten atau kebal, sehingga jika kita menggunakannya di kemudian hari, kita tidak akan sembuh. Misalnya, jika kita menggunakan antibiotika jenis amoksisilin, kita pakai terus, nanti bakteri yang harusnya mati terkena amoksisilin, maka mereka tidak akan mati dan kita harus menambah dosisnya. Ketika kita sudah mencapai dosis maksimum, itu bisa mengakibatkan overdosis. Jadi, penggunaan antibiotika yang benar itu sesuai dengan resep dokter. Dan lagi, jika meminum antibiotika, maka minumlah sampai habis. Semisal diberikan dokter 10 biji atau 10 tablet, maka habiskanlah 10 itu, walaupun kita sudah merasa sembuh. Karena kebanyakan orang menggunakannya ketika mereka sudah merasa sembuh, mereka akan meninggalkan antibiotika tersebut. Padahal itu yang salah, dan itu juga akan bisa menyebabkan resistensi antibiotika. Jadi ingat tadi, pertama, gunakanlah antibiotika dengan benar. Yang kedua, jangan sedikit-sedikit menggunakan antibiotika. Dan yang ketiga, habiskan antibiotika jika diresepkan oleh dokter. Itu saja, sampai bertemu di video berikutnya.